ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯣꯖꯥ ꯋꯥ? Hillgi district ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯣ꯫ Projector ga khairaleng taliu bam khai, sibo masuang ga aliu mathiuna si zaka bambo Gospel Cowboy, pazan hei si Ellison Abonmai, pana aliu khu ga chalui kui bo Tingwang tu thuan bo lui phuang khalan suni. Now we will be favored to us by Tingwang tu si maksai pageng ha, puipiu ken ga taniu bo dung di. Paliu ken lui mi de tu hai ra, kanang bo ra Tingwang rana e. Apiu, apiu, ara thoi siu khailo. Apon di ngau ye, alun di ngau ye, azan di rau di, aram zan di khailo. Sauram mailo, sauram mailo. Sauram mailo, sauram mailo. Doctor di sui e, apui mana tan di. Engineer sui e, aki tura kemam. Salo se mai di sui e, malam ra, apiu kilo, kenziu mame. Esther nai Ruracham, Joshua nai Mount Senior, Mamai tu kumbo, Racham din kharine, Sauram mailo, sauram mailo. Sauram mailo, sauram mailo. Cabin crew sui e, di plan open mai e. Army ranker sui e, kang mai kai ni ne. Theologian di sui e. Remember when I was young, so were you. Time stood still. Love was all we knew. You were the first, so was I. Make love and then you cry. Remember when? Kabibo, aliu singnamei tuang khang madai, tu Tingwang niw thoidam kai san bu timilu. Mei tu kam matha khaibo, kam ringa khai ra le, naliu puan gut za kadian khai mi bui. Tingwang na naliu tu thoidam pi khai san bu timilu. Tuai ra liu tei za paduan, ta kumna ra leng kam e ke. Aliu program mei hina thin bam ta lage. Tiudi sau kummei program thin tang makmei bam sai. Mei mathiu leng hina king kum khat ra leng kam ne. So now we will proceed to the next part. That is the service order. Raibuga aliu nthai ne guang kabam gu program hei si kian madu khai ne. Program of the 25th wedding anniversary of Mr. Awangbo Newmai and Mrs. Asenliu Newmai. Theme, Dwell Together in Unity. Administrator, Reverend Kabonang H. Marianmei, Pastor, Town Baptist Church, Tamei. On 29 March 2021, at LNBM Centre Church, Tamei, Namraining. The program schedule starts from 11:30 to it will end by 2 p.m. Hymn of praise, we will sing together the song How Great Thou Art. Right after the song, invocation will be taken up by Reverend P. Mainganlungbo, Pastor, Nchang Baptist Church. And right after that, there will be a special song by Mr. Alison Abonmai or Gospel Cowboy. And right after that, we have another special song. It will be favored to us by Hamai English High School Choir. And right after that, a special song from Miss Bamile Pame. And after that, there will be, I have jumped the part, include part khat, mangai mi ne, special song by Alison Abonmai Saiga, speech. Aliu gu chakhwang thiu zu kabambo, minister thiu bambo, Awangbo Newmai, gu speech pikhai sw ni, siluaimei sai Hamai English High School na chalui tuang khat sw ni, and after that, sibasai ga Miss Bamile Pame, pan puang ni, aluaimei sai message and blessing are Haga Administrator Reverend Kabonang pana pikhai sw ni. Haibuan luaimei sai special song haga si Prayer Warriors hei dungc khai bam e. After special song by Prayer Warriors, there will be a speech from our friends. First, I will give to NPF Maram Area Town Unit, and after that, if there is from our distinguished guests who would like to congratulate or who would like to take a few minutes. If you take more time here, you will go back late. That is my warning. So, I will give you a time, but please take care of the time because we are running on time. Arapiu i, na pumtan maning kai ziu, na kandih bou tuni maning kang na, chahim chakhan, ni tu ken kaben bam ziu, tapiu bou hi, na tau ken kai bam de. Ahim gui na, ni na tu tuang bam de. Arapiu na, e ziu ni lo. Ahim gui na, ni na tu tuang bam de. Arapiu na, e ziu ni lo. Puan machang haliu tu lungsa khei, nkha khei, mazang khei ze bam bo. Lungsa si bo tui ang pou haliu Tingwang. Thayna na mipui hei, luan makai mungniu kiu gu, kamagiang gu tingmik thiu ze khaina haliu na suang thiu ze kabam bo. Mister Wangbo Niumei, khatdi haliu na suang thiu ze kabam bo, Siandiu Niumei. Kanei gu program lei zeng kasua haliu na chamrang khei kamei gu na mipui kasuna how za haliu tu mazang khei zeng thayna kating e. Puan pui guang za. Dwell together in unity. Bam lak de, kadi aliu gu minister na pana puan lukhai lo, hei bu luaimei sai, Hamai English High School, aliu khang sumna puan ai si kadian bam ra, pikhai e. Aliu tu kadam pang Tingwang tu, rai thu ka, puan kiu e. I have no word enough to say thank you to Almighty God for His unceasing love, care, and blessing upon me and my family. Today, I have so much to say thank you to God and all of you present here. I started my life as a poor boy from a poor family, with my parents hardly enough to support me, to feed me a square meal a day. But God was so grateful, so graceful, I mean. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ parentsꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ class 4ꯗꯒꯤ class 6 ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯃꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ marriageꯀꯤ slide show ꯈꯔ ꯎꯠꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯦ, ꯁꯤ ꯇꯃꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯇꯥꯀꯧ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ class 7, 8, 9ꯁꯦ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ 6, 7, 8, I mean, 9, 10ꯗꯒꯤ, 9ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩ MA ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ That was way back in 1982. The only bread earner and my supporter in all my schooling suddenly expired in 1983, after I landed in Shillong in 1982, and I was left with no option but to go back home. But in 1982, that was sometime in the month of June, I met someone whom I don't know before and who does not know me before. But God sent him to me as my parents. And from that day on, June 1982 onward, we came to know each other and he started giving me support indirectly. And after about 2 months, ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ shift ꯇꯧꯔꯦ꯫ 1983ꯒꯤ May ꯊꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ parents ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ support ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ brother in law, Doctor ꯍꯣꯅꯤꯕꯨꯅ ꯇꯃꯩꯗ, ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ parentsꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ parentsꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ support ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ till 1982 to 1991 ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ support ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ MA ꯇꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯅꯤꯕꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯨꯝ support ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯈꯔꯅ support ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ MA ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯃꯦꯡ English High School, Liangmai Naga Baptist Associationꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ support ꯇꯧꯕ school ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ 1993ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ 2006 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ And that was in 1996. ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, March 29, 1996 ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ employeeꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ We have nothing in hand, nothing was there, but we have decided to live together. And on this day, our wedding took place at Takao village. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ, spiritualꯒꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ 1996ꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ for 25 years ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ blessing count ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 25 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ, I have a lot of experience, both ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ꯫ And ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ support ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ prayer ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ correction ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ, but I have upset her many times during last 25 years. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ program ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ Honourable Hill Area Committee Chairman, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ Honourable MLA ꯆꯤꯡꯉꯥꯏ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ Autonomous District Council Chairman and his colleagues, Tamenglong Chairman and his colleagues, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ senior leaderꯁꯤꯡ, respected Deputy Commissioner Tamenglong, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ senior party leader, ex speaker, deputy speaker, ꯑꯗꯨꯒ UNC president ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ colleagues, Naga Mothers Unionꯒꯤ women president and colleagues, ꯑꯗꯨꯒ ANSAMꯒꯤ president and ANSAMꯒꯤ secretary and colleagues, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ LNBAꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ marriageꯇ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ part ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ marriageꯀꯤ administratorꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ 25 years ago ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ unite ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ sideꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ sideꯇꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ side ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ blessing ꯄꯤꯅꯅꯕꯁꯨ ꯅꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ churchꯀꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯈꯨꯟꯒꯤ leaderꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ marriageꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯪꯕꯤꯕ Reverend ꯃꯩꯇꯥꯕꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ cousin ꯑꯩꯈꯣꯏ marriageꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ one by one ꯎꯠꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯇꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Achiza bo karing kengga Tingwang na pamlan thiumaza thui khaibi bu tui pariang macha bu thiuza nthai nei Tingwang bu thuan diu no twmei se, last 25 years, kathiu kaniw ha zan lungwang lu khou, mei kakeng ra agu family itself ta ni, family ti luna, 10 years lung tang mak bang, 20 years lung tang mak zan tan ni bang khou family ga, khang ni, khang sw bam e. Tidi, i thiu za, ti kum makai ni thiu, wang tang lu khou, Tingwang tu thuan diu e chu khai ni ti, program thai tam khai e, i mai mang song ga, kam li ni chu kam bu mak e, i ngam ni chu kam ni bu mak e. Tidi, agu karing ni, mai song ga agu kat si ring ring lung ta, na sw bu khang ti ta, Tingwang tu thai dam, tingkum ga tu daw khang si i, Tingwang tu thuan diu e chu si, i, ding khai ni chu thai, agu program i kam khai e chu ti ta, achikna, mo thai sa thuan diu e kiu thai. Aliu, Liangmei Council tu President, kati pui, agu college madung, Helen Keller, President kati college madung. Aliu, Liangmei Cooperation Organization tuang chief tu di, thuan diu e, tizan thai ni, agu program ga, chalui thiu khai kelo, zaza, relation tu di, kati bammei le tu di, ring khai tu di, na chun hui guang zam khai za thuan diu e, tizan thai kina, kenia, kenri liang, nai pa kapi tu di thuan diu e, zaza, kiu za, Hamei English High School hei sira, agu family kum zagi lukhai, ki de agu family kum lukhai kam ni tu di na, agu life hei se, Hamei English School swna, sw e, kakhoi tang de khat de mangai ngam e. Hamei English School ta swni, chun di thiu pa kum e, sina. Hamei English School ta di, chalui thiu kha khai lo, thiu khai lo, chu khai di za. Gratitude for your presence here today and sharing our joy with our family. Thank you so much. Kingchamna rakam ni Miss Bamile Pamei pana puan lu khai sai, abaluai sai ga teza LU gu administrator na puan na se lu tu zut khamei ra le, pana khang ya le puan di khalan de. gi mapu, ma'am aduga sir bu respect ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ congregation ꯂꯦꯞꯈꯠꯁꯤ, ꯂꯦꯞꯈꯠꯁꯤ꯫ Rai chama ga aliu tu kadam pau Tingwang tu thank you e, chiu cham se pat khai le. Manya lan maga thai ne, aliu na chakhwang thui bam bo. 25th wedding anniversary, Dawkalu kikhun tu, Rav tu zan ga swna, thank you e, chiu nai cham se, chakhwang thiu e, chiu cham se, pat khai le. Aduga loinana, ngasi 25th wedding anniversary gi program sida changlakliba miyambu, Prabhu Jisu Khrista gi ming dagi salam taubaga loinana, nalok chaba phongdokchabani, mayamgi mathakta wedding anniversary gi blessing phangba oisunu haibase haijaningi. Haina ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ themeꯁꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨ themeꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤ themeꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯤ themeꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Ngasi sir khoina 25th wedding anniversary program taugi maram si yamna leile. Ngasi slide show sida utkre. Adu 25 gi mamangda marriage tauna phajabra, aduga suromda handakki 25th wedding anniversary gi sina phajaba hembra. Asi khara compare tauraga mabainigi wakhal adu khangba ngamgani. Hanadi adum angang macha, pakhang macha oina ura ue. Hojikki sidi yamna mapung phaba, masak phajakraba, phajabi phajaba, mayamgi mamangda unningna program sisu pangthok oiramgani haina ai khatle. Adusu oiramba yai. Adu asimak nate. Isorna nungsibiba, Isorgi nungsibiba, count your blessing haibagumna, adum chahi chahi adum palakpada mathang mathang Isorna adum pukhatpibidamakta Isor thagatchaba program ama oina sinjabani haibasi aidi haijaningi. Wahei amasu ngangba yaba haina tinggaramne adubu ai sida Liangmai maronda oina ai pathokcharage. Ecclesiastes chapter 4 gi verse 9 dagi 12 phaoba sumana iye. English Bible pasu ira kumase. Nia niu khat suang uing kiu e. Palamra aruang duziu kating thiu baniu kaumei sei khatniu khat siniu nkha khai lu ne. Chiudi mei khatniu puruna bam luziu kaumei sei thize sa zumei ne. Mei niu di nkha khai ra hamei de, hamei bu e. Waga zia agi sei khangnia zi aruang sei, agi sei khangnia zi aruang sei lwmlu bu e. Mei khangnia mei khat suang tan kiu e. Chariang keng sum siniu maluilu bo se kamtak kung e. Oina ring si exchange taugani. Aduna ring tu imunggi mina pusile hairaga, angangsing, magi angangsing pusile hairaga, mabani di sinibiu. Happy wedding anniversary. Thank you. Tingwang niu, niki khun tu thodak tu sai kam thiu lo. Tingwang niki khun tu mana khai ziu, bu khai bu thiu lo. Ipuna masan maniu kha khai ziu, kumtan i khai bu thiu lo. Tingwang niu thoi khai ziu, mara sa thiu lo, tha ziu, chapum mui ziu, karing ting theng ziu, lung bu thiu lo. Rav Jisu Khrista bu agi manai bu lu tau ziu, chun khat lung khat thiu ziu, lung bu thiu lo. Rav Tingwang niu nazang khai bu ni tun thiu lo. Amen. Aliu pachiu chau khang e. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯣꯗ ꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯗ ꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯦꯂꯣ ꯈꯪꯁꯨ ꯇꯧ ꯈꯪ꯫ Rapid wana usa khai kha khai tu dang khai wang mo family. Magyang kalu zu thai ni tu makai ni tu nung khang tang wa di kham na ma ki mai da ki ma tin na bu tu ra bu tin tu na koi khai ui ni tin ku te tu koi kiu. Lung la ring ting ga tu na koi khai da na kha khai da kare ting the nung bu bu mui de mui ra ni nung bu. Kadi tu pa liu ni tin na bu tu tin na koi san khai da za ta zu pa di pa ram kung san ma bu ka na kui na sai ra ti ma lo. Thainai hou ram bam ta dam to pi chiu tu kasa na bo gi manai bo hu pi na nang zang khai. Rabi tua hai da su aliu na bo thoi dam lu to aliu lam nai wang nai ngam la de. Aliu chiu tu thoi khai nang sa. Te khai tu na tu mi hi se. Rabi tua na ke ke di pi chiu khai. Aliu zam kha lam koi rui kai koi dam sa lu Tingwang khou na. Na de su Khrista na hei kha lam kai mo. Amen. Amen. Agi se, panai tu tekum makai ni nane mazang lung ruang khai sa, panai tu kailam khai sa. Natin chu na kam tu ka, wi sa tin khang tu zeng asu na tu tuan kiu e. Ntai ni tekum makai ni chun wi sa wa dau tang tu lu bu. Chun wi bu ka da bun sam sa. Agut tu ruang khai si di, ge pang panai ra ni kadian si bam. Rapiu Tingwang, na bam kanya kadi, Thimpiu Rapo Chahei kadi Tawa Pakhiang sidi nang khou ga pi bu kai e. Rapiu Tingwang, abo Tawa kahum kum chiu panai ni ti di hum bo ring ti ti chu kai. Rapiu nang koi dam kai. Jisu kan na su kai ni ti ni. Amen. Ge kra ko sai. Eliu ka sa ki ko nang, eliu ka sa. Thank you, Dave. I'd like to call one of the UNC. So may I give the time for you. Well wishers, family members, villages and church communities of this Awangbow Newmai and family. It is a great day in one's lifetime. God has different plans and different purpose. And with this human life, many couples celebrate platinum 75, 60, 50. Greet them. We also, we just came with a small token on behalf of the civil organization and with the activists like former presidents, former activists, and these civil organizations, which is under the aegis of the United Publicity and Information Secretary to get ready and if they can come and hand it over to them. I call both the couple to come little bit forward so that it's as close to the delegate. So thank you. PC Kaibo khat, 1996 kum ga class 10 appearing khatni sibu kum ga exam kathamei, 1997 appearing tu, 98 appearing, 99 appearing, class 10 sibu wan ga kiumei dung bam kanam khai bam ra. Sokumna guang bam new side, 1996 to 1999 dung ga class 10 kiu khai za appearing kiu khai kamei bo mei dung tu aliu gu minister na adaw khai ra le ding khai bam e. Sina, thank you, mei dung tu kiu khai su, luai ni sai, kikon nang su, chi, N Bravo. Nang wang wan khai su. Ti malei na wan wan ni, ti lam ni wan ai si, mazat zat tak sa ni. Eisu khanghanningbagi, ꯃꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯗꯅ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Thank you. So it's up to you whether it will be a lunch for you or a dinner for you. So may I request all the congregation to kindly have another fellowship of lunch or dinner. And after that, our minister have brought some plan. So they request each member to kindly take one or two plants to go back and plant in your kitchen garden or wherever comfortable or provided. So I give time for the family for vote of thanks. Achina wang wan rukai raleng tikhai de. Hai za kabam bo, adi wang bamai mathina kung za kabam bo, wang bo niumai kadi asan niu niumai. Magiang magu tingkum, makai miu, adau tang magu, zunui magu, chamram ga. Kikhun mana, maning kama bo, adi tu, rang khai bo, songwui kang ki bo, Tingwang na pi khai chamlam i na si, tat khai, tat tu khai lu dan jang na so, aliu Rapiu Tingwang tu, thank you e, tu mai mathina masang na sin pat khai e.